Tag kis no yog lub txhab 4 hlis 4 2019, peb rov qab tuaj cug dlej tshuaj coj mus haus na. Tus pig, no yog tus ntsaa ne, no yog tus dlej ntsaa. Ob tug dlej no mas nws muab tshuaj tawm hauv cov txhab av tuaj mas tshooj yuav pob zeb laj ploog ne. Neeg nplaj teb tsis paub tias puab has tas yog quas puj cov ntshab tawm ntsuag. Peb mas peb paub has tas mas nws muaj ib cov tseb tawm hauv cov dlej ntawd tuaj, tawm hauv cov txhab av tuaj, tawm hauv loos dab tuaj ne. Peb yuav mus tsev lawm mas peb ntim dlej mus tsev ne, dlej tshuaj nyob rau teb chaws no, teb chaws toj sab kawg nkaus, dlej li dlej ne. Ntim tej dlej tshuaj no mus haus ua kis niam seb nws puas yuav zoo tshuaj tag hab tej mob nkeeg puas yuav zoo no. Nag hmo lug ib pluav nag, tag kis no tes dlej fuam tawm lawm, ntub ntub lawm. Muab pus cug ib yam li mos mos lawm. Lub koj qe mas cug tau mos xwb. Cov no sab haj ntau no, lub koj mas tseem cug tau mos. Npau saud haj npau huv tuaj hab.